Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini sekarang ada alat quick release yang saya pakai untuk membantu menghubungkan antara mesin jet cleaner merek GL 1900 dengan menggunakan quick release. Jadi ini alatnya, ini nanti akan masuk ke jet cleaner, kemudian yang ini dipasang di selangnya, cukup ditancapkan begini saja. Ini yang untuk outputnya. Tujuannya adalah dengan adanya seperti ini, dengan adanya quick release ini tidak perlu melepas terlalu sering memutar baut di knopnya ini, di ulirnya, sehingga nanti biasanya chopnya biasanya cepat aus. Tapi kalau dengan quick release ini tinggal dilepas seperti ini. Nah, dan ini sudah menempel. Ukuran barangnya adalah ini yang nempel ke mesin jet cleanernya. Ini diameternya 21 mm. 21 mm. Kemudian kalau ketebalannya 27 24. Jadi sekali lagi ini yang ke mesin jet cleaner. Nah, sekarang kalau yang ini yang ke selang, ini untuk dalamnya 15,4 ya. 15,4, 15,3, 15,4. Untuk ketebalannya, tebalan threadnya 4 ya. Nanti kita coba pasangkan ke mesin jet cleanernya. Oke, ini mesin jet cleanernya. Jadi yang female ya, ini masuk ke sini. Ini tidak usah kencang-kencang, cukup hanya sekedar contoh saja. Nah, ini seperti ini. Nah, ini nanti tinggal dikencangkan pakai kunci Inggris atau kunci pas. Ini tinggal dikencangkan. Nah, ini ada selangnya. Ini kita pasang dulu. Kita pasang dulu seperti ini. Nah, ini ke sini. Nah, ini tinggal masuk ke sini. Tinggal ditarik saja ya. Udah posisi udah kencang dan tidak bocor. Nanti kita cek pada saat penggunaan. Oke teman-teman, ini sudah kita install dan sudah kita koneksi dengan air. Coba kita nyalakan apakah ada kebocoran. Tes sedikit ya, ternyata ada kebocoran ya teman-teman. Kita cek nanti, coba kita beri isolasi TB ya, kita isolasi coba. Oke, ini kita coba kasih seal tip ya untuk bagian selangnya, apakah nanti masih akan terjadi kebocoran atau tidak, termasuk di bagian. Nah, ini juga kita kasih isolasi seal tape, apakah nanti masih ada kebocoran, kita pasang nanti di sana ya. Nah, sekarang sudah kita instalasi lagi, kita coba nyalakan. Oh, masih netes ya. Netesnya di bagian mana coba? Nah, coba sekarang di bagian sininya juga kita seal tape. Oke, kita nyalakan. Oh, masih netes ya, masih netes. Oh. Oke teman-teman, kita coba lagi setelah dilakukan pelapisan di bagian thread. Di sini kita kasih seal tape yang agak banyak, tadi agak tebal. Kita coba nyalakan. Oh, masih netes sedikit ya, tapi sudah mending. Oh ya, masih netes ya. Oke, coba lagi tes ke berapa ini ya, netes tapi sedikit ya, masih netes ternyata, masih netes maksimal nih kayaknya.
Ya, sepertinya seperti ini maksimal. Ini sudah maksimal ya. Setelah sekian kali uji coba tetap netes walaupun sedikit, jadi tidak bisa kering sama sekali. Ya begitu, terima kasih. Ini review saja. Matur nuwun.